Jesus of Nazareth, aniu rav kalum kei, rav kalum kei the, Nazarethmeipu Jisu twna sa bammei, tabui tang kaba lan cho twna sa the. Poubauhmei Jisu Khrista gangmei paapmei hing ganglou tuang e twmei. Mi tuang ravsuai first, mi tuang Nazareth pan panmei ganv khou aniu how the. Nazareth kailuangc hei Jisu Khrista guang makpui ganv khou one of the worst village in the world. Kandih khou siniangmei kailuangc, lamchat lamguang thaymei tuang kailuangc, kuam tumei tuang kailuangc, meic swluaimei tuang kailuangc, smuggler kailuangc e twna sa e, Nazareth twna samei. Kumtwna Rommei rui na kaniw ta conquer swmei ganv kaphay ri gang ganglou makna takuan rui rana gang e se. Mi ganv khou takuan samei best fighter the. Kumta kaniw rui na mi tuang Nazareth khou lung bammei maansei kaguay hei, tumei ni si, gaymei ni si twna kazanc tatmei, simei khou kazanc tatmei tuang kaidai swna Nazareth hei lungc bam e. Bible khou hyloumei bang sa history na proof sw tuang the. Bible khou ni mention swlou de. Mi kumna mi tuang kailuangc ta twn ti hei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang mikzuat zauc kaimei ganv khou accept, siliangmei tuang kailuangc khou, kandih khou gayliangmei kanei lungc bam tuang, no other than Mary and Joseph. Baihmei guay rui na phuam ngamna lungc bam kan sini, si ngamna lungc bam kan sini, maansei nzianlou thaymei lungc bam sini, kaihowlou guna lungc bam sini, mi tuang Nazareth kandih khou hei, mi tuang kaidai khou hei maansei gay hakmei Mary lungc bam twna mi twn ni tei Ravguangc rui na, in the beginning, thaurey kha lat nai bam khwan e, lat tei Ravguangc khou bam khwan e, lat tei Ravguangc khwan e twmei tei man kamei rui na 14 pa kei pui ganv khou, the words become flesh and dwell among us. Lat tei maansei guanna aniu pang khou kaina lungclou the twna samei ganv khou, lat tei hei di than kamei lat tingkauh khou nai bammei Ravguangc ta mi kandih kai nimei bam khou, tabui bam khou kailou bo sa ta siliangmei kandih, paap gayliangmei kandih, phuamliangmei kandih, gay makliangmei tuang kandih, Nazareth twn tei Ravguangc rui na kamei rui mei kandih kaina kamei twn tei kapa nge twmei Christmas tuang pary rui na mi tuang Nazareth kailuangc rui na aniu tei church na mi tuang church tuang maansei ram si tei aniu rui kumna zauc gutna study sw bam khou gaymei guay rui na kakhung gup luak pat la twna katuang sandan la pat la twna Jisu ta tei dat re twna sa e, kaphi e twna sa e. Ntumei ram si khou ntumei guay rui Jisu Khrista ta tei suklou e twna sa e. Nazarethmei ram si the mi. Kumna Jisu Khrista tei la pat la twna cliff of rock, kaniw rui meic swluaina bammei, kaniw rui meic dat kalouna bammei, meic swluaina bammei tuang luangc taw nai Nazareth khou. Meic swluaina bammei tuang luangc taw khou ta dat kalou kani thei maansei ring dat ngam makmei, kamang chagamhmei tu kanimei tuang luangc taw twna tei datlou khang thak panmei ganv khou Jisu Khrista rui litduakna pakna kamei rui Galili thu kaina katuang ziap kasiamna gaychamv dinc kamei tuang pary tei the. Gaychamv kai dinc dat bu khou Nazarethmei hei di kam kazanc si e twmei khou aniu rui na how dat di he. Khou rui Nazareth tuang lam khou mi khou hei kum sa dat bo sa di ke. Philip twna sampu Jisu tei how rey tuang. Kumna na Jisu tuang gaymei tuang lam hei Nathanael khou pou bam tuang. Kumna Nathanael rui na sa daw dat tuang Philip khou, Philip, akumna Nazareth kaidai khou pupouc tuang dai sa lungc gang kamei bam khou Nazareth khou rui maansei gaymei pareymei tuang history nai bo? Than tuang e na. Khou, how comes good thing can come from Nazareth? Akumna Nazareth khou rui gaymei parey twmei tuang tabui pary naina cho? Mi kanei rui na dinhmei hei Nazareth kailuangc hei mpeyna sina lungcna bam twna mi hei sa biuna, taanc biuna, taanvmei tuang nam e tuang e. Mi Nazareth kailuangc hei they are full repent. Jisu Khrista tei nkhamhpui ganv khou laa tina lunghlaic tei lunghlaicna aniu ruc khou paap keylou rio twna Galili khou kaina huay dana, Nazarethmei tuang maansei guay rui na lay key dana huay ti zaeng rui sei hei thiam kamei Jisu ganv khou paap rui padik kamei tuang nam, maansei ganv phay padeih khe lungchian ngam mana lungc bammei tuang kailuangc, simei tuang kailuangc tei ntaw hei the third largest city in Israel. Israel khou nam daic liangmei kathumh pang khou gayliangpui nam, maansei rui machun liangpui nam, maansei rui nzian liangpui nam swna sei Nazareth kaidai hei maansei sing riak chanei hianna kailuangc khatna khou lungc patna bammei hei phay padeih tu khou rui ntaw riak chanei, sing riak chanei hianna lungcna bammei kailuangc hei upper lower naina bammei tuang kailuangc hei Jisu rui na karamhmei tuang paap kuaklou twna Jisu ta laa dat timei zaeng rui mi tuang nam hei lungcsaeng lungcdaina lungc katuang e tuang e. Kumna thowkumhmei kapaap kuakloumei maansei, Nazarethmei tuang paap kuakloumei kumna Poubauhmei ruina kuaklou e ti the. Nazarethmei tuang maansei nunc guay kumna taanv sina talou bam se lunghlaic the twna Jisu khou pat gang e ti the. He will bless you. Ravguangc kuaklou puni de tuang the. Kumna paapmei khang ai gang tuang e twna samei kiu Poubauhmei Jisu Khrista zei, tanv, tei, maansei guan e khou mi tuang kailuangc si liangmei tuang kailuangc, gay mak liangmei tuang kailuangc tei kapa la twna kamei hei aniu kailou tuang e twmei tei mi tuang Christmas tuang pary twna aniu khang dinclou e. The second, kamei twn tu lung the, mi twn tu puanc palou mak ge. Nazareth khou puanclou mak ge. Nazareth le Bethlehem mei, it's a far away. Manipur khou sa kan tei, Tamenglong khou ruina Ukhrul kum nung de. U tu de. Khat khat de. Bethlehem hei, Nazareth hei Syria tuang border tu the. Border tu. Kummei tei Bethlehem ruina Palestinian Gaza tuang border tu the, border tu the. Mi tuang nam nai hei. Tabui swmei zaeng khou ruina border akhat tu kailouna maansei bunglungc khou gutna lungcloumei na hei border akhat tu puanc dat tuang. How it come? Kagay khou tei puanc nuh makna. It's a long story. Kum bam khwan sini. Tabui swmei zaeng khou mi tuang Ben Sahur. Ben Sahur, Bethlehem. Bethlehem is a particular place. Ben Sahur sa. Ben Sahur. Mi tuang Ben Sahur ke tabui nai tina, tabui bam tina. Mi tuang twn tei, ui, tang de border akhat, tu de border akhat tan gangna. Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang tu puanclou tuang cho, twna sa ke the. It's a romantic place. Kandih khou mei zian liangmei, ziannamei. Maansei guang ni, kanow ta zianna lungc de. Baih baihmei ni, Romeo le Juliet kummei pary, Khamba Thoibi kummei pary, Meiriang le Lubuan nai kummei pary, kandih kapeyna nai de. Tiki mei tuang twn tei very historical. Historical sw hakmei. Gaymei khat rui tumei tinzianloumei, tumei khat rui gaymei tinzianloumei. Mei bam nai bam tuang mi twn ta Ben Sahur khou. Mi khou tabui bam lun cho, mi khou thow thow lun cho, sa tei Ruth and Boaz. Ruth and Boaz. Ruth twna samei hei Moabmei. Moab samei rav ta thay makmei. Aniu khou sa kani ta pagans, rav ta kalum bammei. Poubauhmei Jisu Khrista ta ramhmei, Ravguangc ta ramh makmei. Thingdai tawdai ta kalumna bammei tang hei sa pagans, Moabmei lu the. Kapri ai sa dat la the. Moabmei lu ruina, Moabmei lu hei. Khat ta kani tei khou tei lungc bammei hei, guangc tuang kaizat swna lungc gang namei the. Mpeyna kapu kapou khou lungc gay lungc bammei the. Boaz twna samei mi tuang Ben Sahur tuang, nampou the, dipou the, lungc gaymei the. Kapuan kapiu sing gayna lungcna bammei the. Meipu ruina mi kumhmei amaipui rav ta thay makmei, kaganv makmei, kapui kapu bam thay makmei, kapu ning bam thay makmei, kariang karuai makmei, gangloumei ta akumna how it's come. Kumna kanow khang kapa katuang kamei pary tei aniu thayna. Kumtina, Boaz ruina katuang laupung khou tat patmei ganv khou napgui khuayna, mei tuang kandih khou twna gaymei mpeyna lungcna bam de. Mei tuang Ben Sahur tuang area khou twna gaymei mpeyna lungcna bam de. Boaz kai gang nimei mei mpeyna bam de. Kalun kasa gaymei, ningtingmei, kamei rui lat thau namei mpeyna bam de. Tiki Boaz ruina tabui swm zaeng mi tuang Ruth maipui, kaganv nai guatmei, Chilon, kaganv nunc Chilon ta the. Kaganv nunc Chilon thei ta kamei, kapou zanc Elimelek swna sa the. Thei ta kamei, kapui kapu zanc hylou mak khe. Tabui kaikhwang khou rui kaw guang thaymei ka Moabmei lu the. Gangna laizuan gang kamei kanei thei laizuan gangmei pui hei, kaphey suai makmei, kaphey ban makmei, lungcsimei pui akhat swna, nang kai ramlou tei, geihulou teiloumei tuang twn hei, kaithowloumei tei khina ta bammei pui ta tei, kanow khang makum patmei twna samei, kanow khang lamei twna samei, so wonderful, angak tuang de. Sa kita khang mak ge. Kana kamei rui meipui daeng thangc ta la twna, alu, nang khang napgui kathiuloumei na ramh ge, nang lani lanimei lou. Nang napdap kan the, kamei napdap the twmei how thena anpui ta. Kakai thu nap tu khang ma, napgui khuay ta bammei the twmei how lana, alu, nang nap tu khang kage naimei napdap ne, cha tari ne, nang mei bam khou tei gang, nang ning swna gangna zangna la tu de. Kumtina, Ravguangc tuang mikzuat khou, guangc tuang characters akhat laa la twna. Guangc guay rui kanow lamei hei. Theikum tei rui kum pastor aniu khamui, khamui ta ning pat de ni. Guangclauna ta. Lungcsi hakmei bam di ni. Khamuimei tuang guangc ha. Konyakmei tuang guangc ha. Pastor nunc ta khou. Mei khou kanow khang laa dat namei hei. O, Arunachal ta guangc kaimei tei kanow khang laa dat de sa na. Karamhmei tei kaw nuhmei sa na. Lungcsimei tu khugiang nuhmei sa na, guang kai lamei zaeng rui. Hei khou kanu lungc gay the tw bam khou aniu suang lungcsi bam tuang de, guang kai. Kaniw tuang principle dai tu. Guang akhat rui na kanow khang lamei, samei kaithau kazuloumei, kabam kazi thay makmei, history makmei, lungc gay makmei, kalun gay bam se lungc gay makmei, katuang quality tangmei tu guang kanow khat se la mak ge na. Solomon kanow 1000 lamei hei guang na nunc lungc gaymei, quality naimei sin nina. Solomon 1000 lamei ta bang ta la mak ge na. Solomon nganvna. Tiki mei boss na, kanow akhatna la nimei hei bang, kaithau liangmei, lungcsi liangmei, kabam kazi thaymei, Ruth ta tei kanow khang lamei bam tei Ravguangc pian nina. Kum twna mei tuang twn tei kanei rui na mpeyna romantic swna nzianna na, Ruth le Boaz kanei rui nzianna na, kanei nowpu sw kamei tuang twn ta tei, mi bam ta tei, Boaz na Ruth na kanow khang the twna kaguangna, sandan na rui khiaklouna, sandan na rui khiakpui now de, zauc de. Sandan na rui rok patna kachaek kaphut rui na la tu ram mak ge. Sana lupa rui na kapui gangpui now ram mak ge. Sandan paek na rui khiaklouna latgangpui now. Kamei rui nzianna kaw kamei now. Kamei rui na lungctinmei tuang twn ta tei Ravguangc na pianlou tuang. Lungcgaymeipu akhat sw la twna, ningtingmeipu akhat sw la twna, tunai zang naina ai rui na guangc khang kata kapahlou tike. Kamei rui na lungcsimei ameipui ta tei, kasian kalan kai makna sandan na rui khiak la twna, kanow khang lamei ta tei Ravguangc pianlou tuang. Kum twna, mi nei na puan patmei bam twn ta tei kanei na rui na Obed puan ka tuang e. Obed rui na Jesse puan ka tuang e. Jesse rui na David puan ka tuang e. David rui na Solomon puan ka tuang e. Guangc sin di tei taw kaimei thu. Just generation, generation guangc rana puan kamei bam the. Kumna guangc puan patmei bam sw kamei twn ta tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui Israelmei tuang guangc e, kandihmei tuang guangc e twmei zaeng mei tuang romantic feel tei zauc la ta kamei rui ta gang tuang de. The same night, mi tuang zingbangc nungc kak, Mary rui na, na Apollo namei nungc zingbangc kak tei kamei Galilee kailuan de, Nazareth rui. Galilee is one of the best